meletup bunyi bedil nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap munyi sengayan nama ti engkebap bunyi sempidan. Nama ti rerauh munyi kijang, nama ti ngangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya. Datai ngemai berita badas, sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Ya, selamat betemu menyadi ba Jerita Tuai begulai enggau aku Richard Tias anak changgan ba channel YouTube aku channel Ensera enggau Jerita Tuai kitai macam-macam ensera enggau jerita tuai dibantai ka aku ba channel aku tu menyadi. Terima kasih menyadi. Lalu ke sekali tu aku nyaut mayuh amat peminta enggau tanya bala mensia. Bala menyadi ke subscribe channel aku ke bisi ngundang wang ngagai channel aku menyadi ke selalu nanya munyi tu. Cikgu. Ulih madah kami bekeni ko Kumang enggau Keling terubah jadi suba. Lalu bekeni ko seduai tau betemu enggau pangan diri empu. Lalu seduai iya ulih jadi ke teladan, ulih nyadi ke sema jaku kitai ke dibaruh hari ke diatu cikgu. Tu ulih madah mah. Nya alai menyadi ba kenang ku sekali tu ba senentang jerita tuai tu. Aku menyadi endang bisi ngambi ari kereban pegari Iban Production pia mega nitihka ditemu aku ke ditusi Lemambang Ujut enggau Manang Buja Anak Bandang ke kala nusi ngagai Changgan Anak Adit ke munyi tu. Sebedau aku ngemanjaika kenang tu menyadi, dulu aku madah kita dulu. Utai ke dikembuan aku, keresa ari pegari mega lalu enggau utai ke dipadah ke orang ngagai aku lalu nitihka penemu ke kala didinga aku, ukai reti nya 100% lalu betul. Kingat ke menyadi au. Pia mega, aku mega enda madahka utai nya 100% salah. Laban, ba siti-siti menua, ba siti-siti pengingat orang ke tuai, endang mayuh amat besibil lalu enda sebaka. Pia mega ketegal kitai saru enggau ensera ke kala ditempa ke ditengkebang orang ke dulu agi ari kitai. Nya alai iya bekenya menyadi. Nya meh, enti nitihka atur iya endar. Dalam pejalai pengidup Keling, dalam pansik ke digaga ke orang dalam bup, enti kitai merati ke menyadi. Apai Keling dipadah ke parai lebuh sida iya agi biak. Laban Jemuring Gading mega endang dipadah ke orang parai enda gayu. Ha. Iya parai ketegal dipekung pedis perut. Nya cherita ba genteran Jerita tuai. Nya alai menyadi, ngambi ke nyamai aku mechah ke nyamai didinga kita. Mayuh orang ngumbai Keling enggau Kumang tu jadi beketu chara iya. Ba ke keterubah, orang mega madahka lalu bisi mega orang nulis dalam ensera mega madahka Keling enggau Kumang Jadi ketegal disabung, apai iya Jemuring Gading enggau indai iya Endu Dara Sia jadi enggau menyadi Tutong ari menua Gelong Batu Nakong Nyingit Nyingong Nyimban Rabang iya nya Kumang Dara Inya. Ketegal Jemuring Gading enggau Endu Dara Sia endang segi kala betemu kala meda orang ke benama Kumang. Nya ba siti nya menyadi. Tang ba sentang tu, aku enda nyalah sapa-sapa, aku enda nyalah penulis, aku enda nyalah orang ngaga nya laban nya semina ensera. Tang menyadi kingatka, enti ba jerita tuai din tadi madah, Jemuring Gading mati maya sida Keling menyadi agi biak. Reti nya tadi, ba senentang tu, Ukai apai Keling nyabung iya ke bendar. Enti nitih ke genteran jerita tuai menyadi laban apai iya udah parai meh nya. Nya utai ke nyadi menyadi. Aaa nya alai utai tu pedis digaga kitai. Laban utai tu udah dulu ditulis orang. Tang kitai semina macha, oh beketu, oh bekenya. Pia ku jaku kitai. Pia mega menyadi, kitai ninga ke nombor dua, bekeni ku Keling enggau Kumang tu suba ulih betemu lalu jadi enggau pangan diri. Ke disebut Manang Buja anak Bandang ke munyi tu. Keling enggau Kumang seduai iya jadi ketegal ke diasuh Kemping Padi di Sebayan. Laban Kemping Padi menyadi tuai Keling Panggau Libau. Iya mega jadi enggau menyadi sida Kumang Darai nya ari Gelong ke benama Kumang Lenggang Sebayan ke parai lulus baka iya mega. Nya alai utai tu diasuh Kemping Padi Mekeling. Jadi enggau menyadi Kumang Lenggang Sebayan ke ba Gelung Batu Nakung iya nya Kumang Darai nya kendang segi tai tampak pegari mandang endang nadai penimpang. Pia ku iya menyadi ba senentang tu. Laban Kemping Padi tu tuai ari iya. Dulu parai lulus maya nya. Nemu kita parai lulus selalu ku nyebut. Ada lalu parai. Ukai parai biak enda sama. Lalu kemping padi nya meh ke madah ngagai menyadi iya Keling. Kumang Lenggang Sebayan mega bisi siku agi menyadi iya nya Kumang Dara Inya. Iya mega ngasuh menyadi iya Keling nya jadi enggau Kumang Dara Inya. Ari Gelong. Macham menyadi. Nya ke dipadah ke, ke dipekunsi ke aku enggau kita ditu. Ari kita pechaya, aku enda nagang. Ari kita enggai pechaya, aku mega enda ulih nagang. Nya tepanggai tepulai ba siku-siku. Laban tu semina kenang lalu pengingat orang ke tuai dulu. Ke nombor tiga menyadi. Bekeni ku Keling enggau Kumang tu suba kala betemu nitihka pengingat orang ke tuai. Maya nya tudah Laja iya tetemuka Kumang pia ku padah Lemambang Ujut. Tang laban Laja tu ka enda bejaku nyebut utai. Nya ke didinga tudah Keling lalu Keling deka ngamatka jaku Laja. Laban Laja madah ke rimpu tepeda ke indu ke pemadu iya bajik lebuh iya nurun nyumpit. Pia ku jerita iya menyadi. Lalu Laja mega kala dulu ngelawa Kumang ngayap iya tang Kumang madah ke terimpu enda ulih jadi belaki enggau orang bukai. Enti enda jadi lalu belaki enggau orang ke benama Keling Gerasi Nading, Bujang Berani Kempang. Nya ke ngasuh tudah Laja enda jadi enggau Kumang. Laban ari mimpi Kumang endang ngatur iya jadi enggau Keling. Pia ku padah siku tu menyadi. Nya. Nya alai mayuh amat pengingat orang ke tuai ke besibil. Tentu kita nanya bala aki ini kita ke duduk enggau kita mega menyadi kita serumah dia ti kita nanya sida iya bisi mega cherita sida iya empu. Taja iya nyauka ke sebaka-sebaka tang chara sida madah mega tentu bisi besibil. Nya alai utai ke ditusi aku tu munyi ko aku repun tadi enda 100% ulih dikarap tang enda 100% mega enda ulih dikarapka laban utai tu Semina tusi semina padah orang lalu aku nyaut jaku kita ke selalu ba komen channel aku nanya bekenya menyadi minta terang minta padah ke aku. Ngambi ke aku enda ngena penemu aku empu ke digaga ditempa ke aku kenu ku kita. Nya alai aku nyebut sapa orang kala madah ke aku semua utai tu. Nya alai ba kenang ke nombor empat bekeni Keling enggau Kumang ulih jadi lalu betemu. Nitih ke padah Nawai anak Nyengalang ke munyi tu. Nyadi tudah Kumang deka belajar nenun ke menua Panggau Libau lalu nitih ke sida indai Abang nuju menua orang Panggau Libau ngelawa menua sida indai Keling. Lalu maya nya mega Kumang enggau Lulong. Belajar narit ubung lalu belajar nenun di menua Panggau Libau ba bilik sida Keling. Lalu maya nya Keling enggau Laja belelang. Tang sepemulai Keling enggau Laja ke Panggau Libau. Dia deh duai lalu tepeda ke tudah Kumang enggau Lulong. Ke diau de bilik sida iya ngereja ke pua. Baka nya cherita iya menyadi. Macham pengingat orang ke tuai. Ketegal nya mah tudah Keling lalu ngayap Kumang lalu Laja mega ngayap Lulong lalu ngujungka sida iya jadi diri melaki bini. Pia ko padah iya. Nya alai menyadi sekira ke agi ngenang seduai ke jadi diri melaki bini tu tadi. Semina empat iti nya aja jalai cherita ke temu aku menyadi. Enggai ku nambah enggai aku ngurang ke iya. Laban enda tau sengapa enda tau ditusi tempa pia aja. Kitai sigi beguna ke penemu orang ke tuai. Enggai ke kitai nesat, enggai ke kitai betalat ke utai ke enda patut. Enggai ke nembiak rebak dudi hari ila, sida enda ulih berunding enda nemu ni utai ke patut ditengah ditujah sida iya. Baka nya ai menyadi, nya alai ngingat ke bala kita ke nengkebang ensera, nengkebang cherita. Taja pen utai nya sepeneka kitai ngaga, tang bisi atur. Bisi turan, bisi tusun ke patut menyadi. Enda semeneka tua nengkebang, enda semeneka tua ngaga ke semua utai. Nya alai kenu ku padah orang ke ditu, ke bisi dikembuan aku. Lebuh maya Kumang enggau Keling ke jadi diri empu melaki bini, endang bisi utai nyelai ke nyadi menyadi. Utai ke nyelai nyadi kenu ke padah ke orang ke tuai. Endang segi beguntur bekilat ari kudi mega ke tanda pemesai reti seduai ke jadi maya nya. Lalu lebuh maya nya mega tudah Keling ke jadi enggau Kumang tu tadi bisi ngasai ke utai dalam pengidup iya. Nya alai, lebuh aya bujang tuai ke bebiau, miau pengidup seduai ke duduk ba atas tetawak, tudah Keling bisi ngasai ke utai ngenama ke diri empu ba tubuh iya, kendang madah ke utai ke munyi tu. Igat aku Keling. Tu meh indu ke patut digiga lalu indu ke patut nyadi ke bini di. Lalu bai meh pulai ke Panggau Libau, lalu nuan meh patut nyadi tuai ngempung menua kitai di Panggau Libau. Lalu tebilang tampak meh nama rita seduai ila endang pegari ditemu serata menua, serata dunya, utai ke idup, utai ke tumbuh, utai ke enseput enggau semua utai ke nyata nyengenda dipeda ba dunya. Nya alai menyadi, nitihka kenang orang, Keling tu endang dikelala semua utai idup takutka iya. Pia mega, semua utai ke enda idup ulih bejaku, ulih berandau, ulih diaduka Keling mega. Laban Keling endang ngembuan ajih ke baka nya, sumpah ke baka nya. Ngamatka jaku nya, dia deh Keling lalu ngemai Kumang mulai ke terimpu ke Panggau Libau. Nya alai, sapa Kumang? Kumang endang orang Gelung Batu Nakung. Tang ketegal iya jadi enggau Keling, iya lalu nguai ke bilik sida Keling lalu nyadi Kumang Panggau Libau. Endur Kumang ada endang sigi Gelung Batu Nakung. Tang, endur iya ngidup kediri empu sepengudah iya belaki endang di menua Batang Panggau Libau, Lendat Dibiau, Jila Isang. Kenu ku padah orang, orang ke bebiau lalu orang ke ngereja pengawa miring ngatur semua utai lebuh Keling enggau Kumang jadi iya nya Bujang Tuai. Lalu segenteran ari leka piau Bujang Tuai ke munyi tu lebuh maya iya miau. Kumang enggau Keling ke jadi ulih didinga kitai. Aram ninga ke genteran tu. Sa, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Aku ke miau ke selanjau manuk tawai dibinching aku enggau puting tunjuk tigai. Ukai nengkebang ukai muntang tang aku nunda penti entu gerasi datai ari tisi langit landai. Nunda pantang belang pinggang datai ari sengayang nyang cherai. Aku ga nunda biau sempeta tuai lama seduai sempandai. Lebuh seduai akai ngaga kitai nyadi mensia. Aku ke miau ke selanjau manuk pungka lelaki dipegai aku enggau tunjuk ujung jari. Aku ga nunda biau sempeta seduai sereganti. Lebuh seduai ke ngaga hari pegari tawas genda. Nya alai kelemai tu. Aku miau keling seduai bini iya ke umang, seduai iya ke udah dibelah ke kitai buah pinang tuchi. Seduai iya ke udah diatur kitai begulai diri melaki bini. Nya alai laban pengawa kitai bepanggai ba Petara. Aku minta Petara ngintu lalu nyaga, aku minta Petara ngimbai lalu ngemata. Awakka seduai iya beranak betelesak lalu bejereki nguan menua. Teguh baka batu munjung gemala, tinggi baka langit luar gentira. Besai baka tasik luar nanga. Nya alai anak uchu seduai iya jemah ila, anak beribu serak uchu betampung belachu pegari dalam dunya, gayu guru ko sentuku umur panjai ko sempandai. Nya alai menyadi, ba genteran biau aya bujang tuai nya madah ke munyi nya enti kita berati ke betul-betul kama amat. Reti nya tadi bisi petara ke tinggi agi ari orang Panggau Libau. Nya kebuah orang Panggau Libau agi mega miring agi mega bebiau. Ji kitai berati nya menyadi. Nya. Laban bisi Petara penempa mensia ke tinggi agi ari sida tu. Kingat ke nya menyadi au reti nya tadi sida iya tu endang ditempa Petara mega. Pia mega menyadi ari genteran biau tu mega, jaku aya Bujang Tuai ke madahka seduai beribu serak deka nampung seduai iya, deka nali seduai iya. Nya meh kebuah Keling enggau Kumang endang mandung nulung kitai ke ke bansa Iban ke ba baruh dunya lalu mayuh peturun seduai iya mega. Kenang diambu, endang diadu, endang diintu seduai iya. Ari purih pantih aki ini kitai kelia kenang ditulun tulung orang Panggau. Kenya ku iya menyadi. Taja pen kitai tunda ada ari perut Kumang. Enda ada ari batang tubuh seduai iya. Tang ari jaga ari kemata ari intu ari emparu seduai iya. Mayuh orang ditulung Pandung seduai iya dalam pengidup. Nya alai menyadi nitihka pansik. Taja pen dalam biau aya bujang tuai madahka seduai bepurih pantih tang nadai siku orang tetemu ke endang bama amat. Sapa mensia sapa mah anak Kumang enggau Keling kendang nyata bendar ada ari karung mengada tudah Kumang. Nya alai ba genteran jerita tuai endang nadai pengingat semua utai nya. Ketegal kitai udah beserara pendiau ari orang Panggau sekumbang kitai ke udah enda begulai ari Tembawai Juah menua Lawai Labai enggau Semitau Tuai. Pengangkat bala Petara nyeraraka kitai ari semua utai, nyeraraka kitai ari semua cherita, nyeraraka kitai ari semua kenang. Nya alai, pengidup ke dudi-dudi, pendiau keling, nadai ulih dipeda, nadai ulih ditanya, nadai ulih ditela kitai. Ketegal kitai enda begulai, nadai meda agi. Kesema ke seduai iya, endang bisi purih bisi pantih kediri empu mega menyadi. Kitai enda ulih nemu, enda ulih meda, enda ulih dituliska. Pia iya. Laban kendang batang tubuh kitai ke Iban nadai agi begulai enggau sida iya ba penyerara tu suba. Pia mega menyadi. Ukai nadai. Bisi menyadi. Kitai ke tubuh bansa Iban ke nyengenda baruh hari kala ngemedung ke Panggau Libau. Baka sida Balang Balai Nyabong. Baka sida Temenggung Simpi. Sida tu mega enda madah ke utai tauka enggai madah ke utai tauka segi enda tau nyerita ke utai nya endang ke bebatang amat amat ngagai kitai mensia ke baruh hari. Engka nya bisi kebuah mega kini, engka nya bisi penti. Laban nya menua Petara ke dipechaya ke sida iya. Nya alai enda semua utai tau dipadah, enda semua utai tau disebutka. Bisi mega orang madah kediri empu betemu enggau orang Panggau dalam kenyap, dalam mimpi. Lebuh sida iya mega menyadi deka nampuk minta utai. Tang enda semua utai dipadah ke enggau nyentuk. Enda semua utai dipadah ke sida iya enggau silik. Laban utai tu endang udah ajih baka nya. Utai tu enda ulih dipinta kitai endang nyata. Utai tu mega enda ulih dikedeka kitai baka kitai ke nulis surat, baka kitai ke meda cherita ba TV, baka kitai ke ninga ba radio. Endang enda terang Endang nadai entu penampak semua utai tu. Nya alai utai tu menyadi pedis ka dikenang kitai enggau nyentuk enggau 100% betul. Nya alai kingat ke menyadi bisi tanya munyi tu mega. Amat menua nya bisi cikgu. Nadai kala da peda nya. Semina ninga cherita. Nya alai sekali ga ku nyebut menyadi. Aku enda ulih nyaut kita. Ketegal kitai tu sama enda kala meda mega, aku kena ulih nyaut kita. Tang ukai reti utai ke enda ulih peda menyadi tau nadai. Uji kitai berundingka. Mensia ngembuan runding. Tang nama kebuah mensia pechaya ke runding? Runding enda kala dipeda. Betul menyadi? Enda kitai kala meda runding, enda nemu bekeni ku runding, segala kini, segi empat kini, tang kitai pechaya runding nya bisi. Ari ni kitai pechaya? Ari utai ke dikereja digaga kitai. Baka nya mega orang Panggau tu, iya enda kala dipeda kitai bekeni ku gamal, bekeni ku pendiau. Tang, ari kereja pengawa sida iya, ari suba-suba nulung tirih pantih aki ini kitai. Sida nya nyebut madah magang lalu pendiau sida mega nyelai orang ke tulung orang tu. A, ari nya kitai ulih pechaya sida tu sigi bisi. Baka nya iya menyadi. Anang ngenyamaka utai ke pechaya pengarap enggau adat. Taja pengarap enggau adat tu besangkut paut tang bisi bida. Nya alai menyadi. Ba sentang kenang ku tu, ngarap ka aku ulih nyaut kita, taja pan iya enda ngemuaska ati kita, laban menua Petara endang pedis dirungkai, endang pedis dipadahka kitai. Semina Petara aja empu nemu gaya pengidup sida iya. Nya meh pemesai, pemisi, kuasa ke endang diempu diibun sida iya. Ngarapka kitai sama bela gayu guru gerai nyamai menyadi. Terima kasih. Nya aja ulih dipekunsika aku ngagai bala kita. Ngarapka kita mega menyadi endang semampai diberi pengerai, diberi pengelantang. Mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi.